Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Wahyudi. Selamat pagi. Pagi, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Pak Wahyudi. Nggih. Diki, mahasiswa Undip yang Nggih. sedang stase komunitas. Nggih. Hari ini bagaimana kabarnya Pak Wahyudi? Alhamdulillah, sehat, namung wonten keluhane niki dengkul kula niki rada napa rada nyeri-nyeri kiwa tengen niki Pak Mas. Jadi tasih kraos sendiri. Kemarin kan sudah sempat ini di terapi ngagem kompres jahe nggih. Niku raosé sudah napa mboten? Nika nggih sudane janipun nggih pun wonten konane nggih niku kadang-kadang niku nggih pun wong tuwa kan ngindari makanan sithik-sithik sing dianjurke nggih rada angel. Nggih. Dados kan memang leres penyebab nyeri lututnya kan kemarin sudah disampaikan nggih karena asam uratnya yang tinggi. Nggih. Kebetulan 6 nggih, hasilnya 6. Terus sesuai dengan kontrak kemarin, hari ini bertemu untuk berdiskusi terkait diet rendah purin. Nggih. Nanti kurang lebih waktunya sekitar 10 sampai 15 menit. Nggih. Di sini saja nggih, Mang nggih. Nggih. Sebelum dimulai ada yang mau ditanyakan? Niku nggih pertama supaya niki lho dengkul kula niku mari blas ngoten pripun. Nggih, dados niku mangke Niku napa-napa sing kudu dipangan, napa sing kudu dihindari, napa sing kudu disirik penuh ngoten lho. nggih. Nggih, dados sesuai dengan apa yang kemarin disampaikan, hari ini bertemu untuk membicarakan atau belajar bersama terkait hal itu, ngoten nggih. Dados langsung kula mulai mawon nggih Pak Wahyu. Nggih, pun monggo napa Dados nipun matur. nggih, dados diet rendah purin itu merupakan pembatasan makanan Nggih. bagi orang yang menderita asam urat. Nggih. Jadi dalam satu hari itu maksimal konsumsi purin itu hanya 100 sampai 150 mg. Ngoten. Untuk bahan-bahannya nanti tujuannya sendiri untuk diet rendah purin itu yang pertama pastinya menurunkan kadar asam urat. Ngoten nggih. Terus yang kedua itu memperlancar pengeluaran asam urat. Yang ketiga mengurangi dampak yang timbul akibat tingginya asam urat. Seperti contohnya nyon sewu Bapak raos nyeri di lutut dan persendian. Ngoten niku nggih. Terus cara untuk mengatur diet yang pertama minum yang banyak, minum air putih yang banyak. Jadi memang dianjurkan minum air putih karena air putih itu tidak mengandung sama sekali kandungan purin. Jadi yang menyebabkan asam urat niku makanan yang mengandung purin, ngoten nggih. Terus selanjutnya yaitu memasak atau menyiapkan makanan dengan cara merebus, membakar ataupun dengan mengungkep, ngoten. Jadi menghindari makanan yang digoreng dengan minyak. Kemudian banyak mengkonsumsi makanan yang mengandung air seperti buah-buahan dan sayuran, ngoten. Terus untuk kategori makanan sendiri itu yang pertama makanan rendah purin. Itu kandungan purinnya itu kurang dari 100 atau bahkan kurang dari 10 mg dalam 100 gram bahan mentah. Jadi contohnya ngeten, misalnya nasi niku 100 gram niku kandungannya purin itu kurang dari 10 mg. Yang kedua, kandungan purin sedang itu antara 10 sampai dengan 100 mg per 100 gram bahan mentah. Contohnya niku bisa bayam, terus daging, ngoten niku. Yang ketiga tinggi purin niku kandungannya purin sangat tinggi, nggih. Lebih dari 1000 mg per 100 gram, contohnya seafood, ngoten niku. Nggih. Terus
Niki ada beberapa pilihan bahan makanan yang nanti bisa dipilih nggih untuk pengaturan diet di rumah. Ini untuk yang sayuran makanan sumber karbohidrat niku sing rendah purin, bisa nasi, bubur, bihun, bahan-bahan dari gandum, atau makanan dari gandum. Terus sumber proteine, telur, susu skim atau susu rendah lemak. Terus selanjutnya sumber protein selanjutnya sayuran itu wortel, labu, terus terong, pare itu saged. Buah-buahan, segala jenis buah-buahan boleh. Ngoten. Terus yang harus dibatasi, nah ini sing jadi perhatian, ini yang harus dibatasi dan harus benar-benar dihindari. Yang pertama yang harus dibatasi itu daging itu dikurangi. Terus enten ikan ini ikan air tawar nggih, ikan air tawar. Terus udang, tahu tempe, terus kacang-kacangan, kacang polong, terus niku kacang tanah, kacang hijau, ngoten niku harus dikurangi. Terus buncis niku nggih mboten saged. Terus yang harus benar-benar dihindari atau pantangan niku mangke enten minuman bersoda, nggih berkarbonasi, terus minuman yang mengandung alkohol, terus jeruan nggih, babat iso, ngoten Bapak kan nggih remen dahar babat iso kalian peru, ngoten niku. Terus makanan kaleng seperti sarden niku sama sekali mboten angsal karena kandungan purinnya tinggi di atas 1000. Ngoten. Terus niki kula contohke cara mengatur diet nggih, makan pagi, sore dan malam. Contohnya ngeten, nyiapin makan pagi, mangke nasi, telur niku mangke saged didadar, dikombinasi kali wortel, ngoten nggih, digulung wortel. Terus teh manis, terus cemilannya mangke saged buah saged semangka, buah apa mau sing kandungan airnya banyak. Terus siang makan nasi, ikan bakar nggih mboten angsal, utuh satu sepale, ngoten. Sepale, terus tempe tahu salah satu boleh, tapi cuma sepotong kecil, ngoten. Terus buahnya saged buah jeruk, apel, ngoten saged, terus ditambah sayur sop, ngoten nggih. Terus untuk makan malam nanti nasi, terus bisa dikasih dagingnya nggih sekedhik mawon, ditambah pepes tahu bisa. Terus untuk sayurnya tumis sawi, ngoten saged. Jadi untuk cemilannya buah pisang, ngoten niku saged dibolak-balik mboten napa-napa. Ngoten. Nggih, kurang luwih ngoten niku mawon. Enten sing dipun tanglet Pak. Ujeng tangan wae Mas iki. Sing karepe sedina niku namung dibatasi pinten pemasukan purin 150 mili niku umpama diukur ngangge panganane sepinten ngoten lho sing kula sing bingung niki. 150 mili kalau mungkin nek diukur makanan itu sepinten, nek diukur sego sepinten, diukur sak lawe itu sepinten ngoten lho. Dados nek nasi niku sebenarnya mboten enten pembatasan, kecuali bagi orang-orang yang dengan penyakit diabetes, ngoten niku nggih. Nek nasi mboten enten pembatasan, banyak pun nggak masalah karena kandungan purinnya rendah, kurang dari 10 mg per 100 gram. Terus mawi sing harus dibatasi kados tahu tempe, ngoten. Tadi kan kandungan tahu tempe itu antara 10 sampai dengan 100 nggih. 10 sampai dengan 100 mg per 100 gram. Dados nek takerane gram-graman niku nek tahune siji nono umpama ngene. Tahune siji niku ukurane nek diukur kandungane purine pinten mili. Nah, niku nek satu potong rata-rata yang dijual itu nggih kurang lebih beratnya sekitar 200 gram. Nggih sing dijual niku. Nah, Bapak sekali makan niku paling seprapat. Ngoten. Jadi niku kan potongannya nggih ageng. Potongane ageng, niku diparuh
terus diparu malih. Ngoten niku sekali makan. 100 gram lu saon. Saon itu kandungannya pinter niku nek tahu. Nah, dalam 100 itu antara 10 sampai dengan 100 mg. Niku anu kandungannya Nggih, purin. kandungane purin. Jadi nek 100 gram kandungannya nggih sepersepuluh ya. Nggih, ngoten. Lah nek iwak, Nah, niku sami mawon. Mawi kados nek daging mau iwak, nek daging nggih. daging merah kados daging Nggih, daging sapi. ngoten nggih. Nggih niku ukurane mawi 100 gram daging sapi nika itu mengandung anggap mawon maksimal 100 mg ngoten. Bapak harus kurang dari itu karena nanti dalam satu hari kan tidak boleh lebih dari 150. Katakan dagingnya mawon bapak dahare bahan mentah iku 100 gram. Nah niku makanya sing sanesé pun ketutup berarti kan berlebih ngoten. Nek dilumpukke pun dadi akeh. Nggih, ngoten. Jadi kalau satu porsi ditambah sayur neko-neko kuwi pun dadine dadi akeh. Nggih, anggap mawon sing kados sayur, buah, nasi Ha nggih. niku satu makan cukup niku anggap mawon 10 mg. Berarti kan sisane kantun 100 sampai 140 gitu Pak. Niku mawon dahar ping 3. Nggih. Nek nasine kalih sayur kalih buahe diitung pun maksimal 10 mg. Niku ping 3. Mpun 30. Sisane berarti kan 120. Nah, monggo 120 wae ajeng diisi tahu tempe monggo, ajeng diisi daging monggo. Ngoten. Ajeng tahu tok monggo, ajeng kalih daging nggih monggo. Penting aturannya tidak boleh lebih dari bahan mentah 100 gram bahan mentah daging ngoten nggih. Dalam satu hari makan. Ngoten. Kalau nasi sayur buah bisa sebanyaknya nggak masalah. Ngoten. Sing susah kan kadang sisa nyirek memang niku nggih. Tempe goreng, tahu goreng kalih. Sing penting juga untuk penyajian tempe tahu jauh lebih bagus kalau dibaji daripada digoreng. Ngoten. Ngoten nggih? Nggih, mboten sebab kedap lekane kan jeng tekone. Umpama nek dampake niku asam urat niku sejene dengkul napa melih niku. Nah, untuk dampaknya ini kemarin sudah disinggung nggih. Selain nyeri-nyeri di lutut, bisa juga nyeri di persendian yang lain. Terus karena Bapak kan istilahnya tasih dalam ambang sebenarnya nggih mboten tinggi banget. Cuma untuk beberapa kasus orang yang dengan asam urat sangat tinggi itu bisa menyebabkan batu ginjal. Ngoten, batu ginjalnya jenis batunya batu asam urat. Ngoten. Makanya memang ngersake nanti saya tambahkan informasi untuk terkait niku nggih, mangke dampak-dampak lain yang lebih spesifik. Ngoten nggih. Nek sak menika namung cekap membahas terkait diet purin. Ngoten nggih. Nggih. Niki pun paripurna nggih sampun selesai, tapi sebelum saya tutup mau sedikit bertanya nggih Pak nggih terkait apa yang sudah disampaikan hari ini. Nggih. Wau menika diet dapur niku napa Pak? Endah purin ngene ku sing napa? Endah purin ngene ku sing marake teng dengkul teng sendi-sendi anu niku antarane makanan-makanan nggih sing bangsane kacang-kacangan, daging, nggih mestine kalih sing pantangan nggih niku sing luwih alkohol, sing banyak makan minuman bersoda niku. Terus memang leres nggih diet rendah purin niku diet bagi orang yang asam uratnya tinggi. Ngoten nggih. Terus cara mengatur dietnya pripun wae, Pak? Ya kalih makanan makanan iku dijaga. Nggih, dibatasi. Makanan dibatasi, wis luwih pun wong tuwa kan iki nggih. Gerakane ya kurang otomatis nggih. Nggih. Ya rentang numpuk barang-barang sing pun ampas-ampas numpuk ning awak. Terus minum yang banyak, air putih nggih kurang lebih 2 sampai 3 liter per hari. Terus kalian dahar sayuran dan buah-buahan yang banyak mengandung air. Ngoten nggih. Terus sing wau pun disinggung niki.
sing kudu dikurangi napa mawon makanan? Sing 4 kudu- makanan sing harus dikurangi. Sing dikurangi nggih niku wau siji. Napa? Itu dene uyah otomatis gawe otomatis niku siji uyah rada gula rada mengke niku makanan yang napa sing ngangge sing daging-daging wau Nggih, sing daging. daging niku nggih daging. Terus sayure napa? Sayure sing di anu nggih niku jenis kacang-kacangan. Nggih, kacang-kacangan. Jenis kacang-kacangan, Nggih. buncis, kacang Nggih, brol, nggih, kacang terus. ijo. Nggih. Nggih. Terus untuk anu nggih, untuk lauknya tahu tempe, Tahu tempe, itu sing nggih. sederhana nggih. Terus yang sama sekali tidak boleh Sama wau sekali tidak seperti- boleh jeroan. Nggih, jeroan. Jeroan ngene iku kali napa nggih makanan-makanan yang berkeh wonten kaleng, Nggih. kali seafood niku. Seafood nggih. Nggih. Nggih, makanan kaleng niku contohnya sarden, Nggih. terus seafood, terus napa minuman yang beralkohol dan bersoda. Nggih. Dados niki mangke diulang lagi di waos-waos kiambah wonten Nggih. dalem. Nggih. Nggih, mangke saged ditempel Nggih. buat pangguan Nggih. untuk Ibu napa Bu Ayu nggih untuk Nggih. menyiapkan makanannya nanti seperti apa. Nggih. Nggih. Nggih, sakmenika cekap semanten Pak Dejan kepanggih malih untuk membahas bahan herbal yang bisa digunakan untuk mengurangi asam urat. Nggih. Ngoten nggih, untuk waktunya mangke kula kabari malih. Nggih, nggih. Ngoten nggih Pak, nggih cekap Nggih, semanten mawon Pak, nggih, matur nggih. suwun. Kula Nggih. pamit riyin. Waalaikumsalam Monggo warahmatullahi nek wabarakatuh. kesempatan ugi kula nyuwun ngapunten nggih. Nggih, kula pamit nggih Pak nggih. Nggih. Selamat pagi Pak Wahyudi. Pagi.